Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat datang di channel Enda Batuah. Hari ini kita berada di lokasi tempat kebakaran kemarin, lebih tepatnya di Labuang Koto Baru. Alhamdulillah, kita dipertemukan dengan Bapak Agus, pemilik dari rumah yang terbakar kemarin, dan ditemani dengan pemuka masyarakat yang berada di lokasi. Kita akan melakukan perbincangan dengan beliau. Selamat menyaksikan. Rumah ko memang kosong, Pak, atau baa? Kosong nyo, waktu kami tingga, kosong, amaknyo kan di rumah sakik. Biaso amaknyo di rumah. Oh, stroke. Oh, stroke lah, Pak. Lah bara bulan di situ, Pak? Saminggu baru. Oh, saminggu di rumah sakik. Jadi rumah ko dalam keadaan kosong tibonyo, Pak, ya? Keadaan rumah kosong. Ya, jadi, itulah, Bapak, tingga, ditingga di anak, anak pai main. Jadi, kalau korban jiwa, lain ado, Pak, ya? Alhamdulillah, ndak ado. Kalau ya, selamat lah, badan-badan sado selamat, ya. Itu yang paralunyo, Pak. Ya. Kalau musibah tu ndak dapek dek awak, Pak, kan? Iya. Nan badan salamaik, nan kain salai dari badan sajo kalua. Yo, nan sabananyo amaknyo di rumah sakik. Anaknyo di rumah ko surang, anaknyo baduo baradiak kakak, yang padusi tu manamani amaknyo di rumah sakik. Nah, dia bara urang baranak, Pak? Anak baduo. Baduo. Yang gadang tu manunggu amaknyo rumah sakik. Yang iko nan di rumah. Pas pulang sekolah, tuka kain, pai leh. Pai main. Nah, pas ya kami mancari, tantu igau yang tibo siko, maluduang. Angin tibo kali, dari rumah kayu lah namonyo. Jadi rencana iko ka didatan atau memang ka dibangun baru atau baa, Pak? Dibangun swadaya bara mampu. Iko ado titiak kami tampuang. Kok ado nan ka putuih juo, kami juo. Jadi kalau misalkan kalau ado kawan-kawan yang pengen maagiah bantuan, ka sia ka dianuan, Pak? Ateh namo ka pribadi ndak masalah. Ateh ka namo pamarintahan jorong, silakan, ma nan katuju. Ah, ka jorong bisa aja ya, Pak, ya? Bisa. Ya, ndak puas urang tu kan, kalau ka pamarintahan kan jaleh ka ma painyo. Iya sih, Pak. Jadi rencana kami hari Sabtu kami goron ateh namo masyarakat untuk managak pondasi dulu. Iko jadi yang mandatan? Nan mambarasiahan ko kini masyarakat tu. Jadi yang tasiso cuman yang nampak kini sajo, Pak? Hah? Yang tasiso cuman yang nampak kini sajo? Iya. Kayu, nan kayu-kayu bekas tu lah kami buang. Dadak-dadaknyo ko lah kami buang. Sabab kalau dicaliak ajo di urang rumahnyo, ndak dapek, apolagi nan stroke, jan tambah dropnyo. Iyolah, Pak. Kalau rapi di dalam kandang, dak dia habis. Bapak di rantau? Yo, di rantau. Urang rumah di rumah sakik. Jo anak. Ko anak bujang surang. Ibo lo ka di rumah. Pai lalok ndak sikonyo doh. Pai ndak tampek keluarganyo. Lalok malam eh. Dek iyo, amak ndak rumah, kakak ndak rumah, apak ndak rumah, ndak ka mungkin nyo surang di rumah. Nah, rumah keluarganyo. Entah konsleting, entah a, kini ndak tahu. Oh, jadi intinyo semi permanen mah tibonyo mah, Pak, ya? Atau memang kayu sadonyo? Kayu sadonyo. Nan anu, ko dapua, ko mano, ko nan batu, ko kayu sadonyo. Rumah balantai papan tesuak, cubo lah bayangkan. Iyo sih, Pak, ya. Tu model rumah yang sabalah rumah batu tu. Oh. Ko sandi tunggak. Tunggaknyo batuang baru. Ko kaki limonyo, Bang. Anu no, lancarannyo. Tunggaknyo ko, Bang. Iyo, iyo, Pak. Kalau semi, mungkin ado batu no singa ko, eh. Ah, iyo. Semi permanen. Ibu baa kini, Pak, kondisinyo? Anu, masih lamah. Tu, tahu liau kalau rumah ko mode ko baa je lah, Pak. Lai ndak ado pangaruah kali ado. Lai tabah se lah, Pak. Lai tabah nyo. Tu je sanang ati awak. Awak takuik drop lo dek dia, kan? Patang, kami kebetulan masyarakat tibo. Iyo, Pak. Lai tabah. Ya, mungkin bakecek juo lah suratan awak, mungkin lah panu ya. Jadi, Ibu saminggu sabalum kajadian lah baru masuak rumah sakik? Iyo. Iyo. Nyo stroke lah lamo, kebetulan apaknyo pai bausaho, nan anak pai sekolah. Kebetulan jatuah. Sudah tadi bawa urang ka rumah sakik, kironyo dirawat situ lah. Lah 3 hari di rumah sakik, baru kajadian ko model tu. Jadi kalau di rumah urang ko mungkin bakecek cako, kok kain ciek mungkin tabawa kalua. Saindak-indak no basorak yang ka itu lah. Yo, urang rumah sakik, aku pai main, apaknyo di Palembang, sia nan ka tahu. Urang sia nan tahu lah, inyo lah tapakai, Pak, ya. Sadang pintu ko ndak babuka, ado pintu jandela ko. Sabab no takuik nan kadang-kadang talambek pulang. Buka pintu ko, nyo ko pas nyo pulang sekolah, sonta, ko istirahat-istirahat, sonta. Itu baliak, itu, pai leh. Kain ciek nak kalua. Alan bahan-bahan anak sekolah. Dalam sadonyo, Pak, ya? Dalam sadonyo. Ah, dapek di awak, ya, Pak? Ah, iya. Jadi, mangko bakaja mambuang bahan ko sadonyo, jan taroma bana ko. Iyo, bakecek cako ingin jo nak mancaliak. Lah, anu bana, ya. Yang kini ko kan intinyo liau tahu rumah tabaka. Ah, iya. Kakak urang rumah. Kok lah tibo dari Jambi. Oh, memang Pak asli urang siko, Pak? Iyo. Iyo, urang, Pak. Ibu ge urang asli urang siko. Oh, yang kadang bara umua anak Bapak, Pak? Umua 18. Oh, tamat sekolah mah, ya? Yang ketek? Ketek ko umua 13. 13. Oh, laki-laki badusi yang kadang? Yang kadang badusi. Badusi. Yang badusi tu kalau ndak ado alangan, wah, sabananyo no ka kuliah, cuman dek mancaliak amak no ajak iko, dicaliak istirahat satahun ko dulu di Palero urang gaek. Tapi iko lah nanti jadi. Oh, minggu bisuak lah rencana ka gotong royong, Pak? Hari Sabtu. Hari Sabtu, ya. Bisuak diumuman di masajik, dibuek gotong royong ateh namo nagari. Habis tu untuk melanjutkan, nah, gotong royong corong. Nah, niat kami ateh namo masyarakat, saindak-indak no pondasi dulu laki paso tu satu. Jadi awak dipoto pondasi tu kok lai jo titiak ditampuang, mungkin sudah rayo digerakkan. Saketek-saketek bisa jadi banyak. Insya Allah nan alah kini ko bakecek cako kok untuak mambali paku gak sakilo lah dapek, kok batu gak sangato lah dapek. Iko sabananyo yo bakecek urang awak tarambuang ampek janjang. Sudah awak keadaan sakik, ko yang terjadi. Yo. Ya, ndak kecek sombong kalau sadang mewah-mewah. Kan tu lah misalnyo kecil lah baru bakecek urang kini. Tapi awak sadang keadaan sakik. Itulah, Pak. Kalau diuji memang langsung diuji sakaligus. Aku nan keimanan bana. Jadi tahu no urang rumah apa masuk rumah sakik, pas kami guru surau pulang. Mako tuntuiknyo rumah inyo tu, kan. Kiro no datuak ngecek kan, bantam sakik. Oh, gotong royong katanya. Iyo. Wah, kata baik kayu. Jadi pas buka gotong royong tu, api nampak? Indak. Kami gotong royong hari Minggu. Oh. Awak kajadian siko hari Senin. Iyo, iyo. Beda sahari mah, Pak, ya? Beda sahari, ya? Awak manyangko, awak kan termasuk pengurus masalah ko. Kawan-kawan ko maunggun kayu tu ah. Sangko nampak dari jauah, sangko api ko nan iduik. Oh, api kayu yang itu, Pak? Nah, tentu awak bakaja ka siko, dak tahu-tahu dicaliak situ kolam merah. Tu banyak kayu kami tabang, ado kebetulan ado masalah di situ, diimpiknyo di kayu. Ah, jadi mancaliak batang karambi ado lo siko, ditelepon urang punyo, "Wah, Gon, mano raso ka mularat, ka masalah, tabang." Nah, tu kebetulan kami guru, batang karambi aja kami tabang dah. Yo sampai ka situ, ah. Kuang imbalan angek ka situ. Yo, garang, Pak. Ndak garang-garang lai, namo no kayu se neh. Iyolah, Pak. Kalau rumah batu, mungkin di atehnyo kaja api. Cuma jo kini ka kalian tu, tu ado rasaki urang ko, saketek banyaknyo nanti ado awak. Kalau ndak di video ni jatuah. Bayang celengan main di siko habis. Celengan ni. Anak, eh? Ada di dalam lemari. Dalam lemari, jadi bukan anak tu buat celeng. Ada celeng surang-surang. Ndak ciek jo dah bisa salamaik kan tu. Ha, ciek se ndak ado nan salamaik. Ado se anu nyo, Pak. Tapi alhamdulillah lah, anu, surek-surek sekolahnyo lai salamaik. Itu yang salamaik. Mungkin dia nyambat double-double tiko je tabaka tapi-tapi saketek kan. Ha, tapi-tapi saketek tabaka. Ndak nak balimpik-limpik mungkin lah. Sampai tenteng. Ya, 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 ya. Yang penting nak tabaka, alhamdulillah. Yang buku-buku nan lain tabaka sadonyo. Yang penting ijazah, ijazah. Ijazah yang paralu untuk inyo jo, untuk anak-anak nan ka manyambuang sekolah lai, alhamdulillah ndak doh. Panjang ko, ndek. Jauh lah, keadaan model iko. Ndek be arah rumah dah stroke. Ha. Babawo rumah sakik stroke Bukittinggi. Ha, sudah tu, eto, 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 akhirnyo di kampuang. Aku pindah rantau ka Palembang. Lah bara, Pak, lamo rumah, Pak? Awak dari siko ka pian 7 bulan dah, Bang, eh. Oh, baru lo, Pak, baru. Jadi baliak ka kampuang, Pak, ya? Iyo, mah. Baliak ka kampuang, kalau diunian jo urang rumah sakik, tantu usaho baa. Jadi biarlah urang rumah jo anak-anak, pai bausaho ko ka Palembang. Galeh awak lo nak bao do karupuak. Ya, ni, Pak, ya. Picayo kalian, mambawa Honda ndak bapajak, ndak cukuik-cukuik ka Palembang lai talok. Akan nekat anyo. Aman, Pak? Alhamdulillah. Iyo kan sabih peluru namonyo tu. Ndak ado lai, Pak, eh. Ha, batua tu, Pak. Apalagi kondisi pandangaran mode ko, Pak. Iyo ndak bapajak, ndak sado anu, ado kami nan pun Salut, ya. Bingung kami. Baa kok bisa? Nekat bana kawan. Tapi bakecek cako di ateh nekat, apo sajo di ma tumbuah sinan siang. Lah pasrah awak ka ateh, ya. Tapi itulah nyo, Pak, walaupun mode tu bana, yang rasaki ko pasti ado, Pak. Di rumah ko dalam keadaan batutuik ko ndak kejadiannyo. Di kakek di rumah sudahnyo, kan ko awak lah pindah dari rantau, kalau semua maklum tu. Kecuali awak pai pulang sabanta, mungkin ado jo baju gak salai tingga rantau. Oh, sabalumnyo di ma, Pak? Selat Panjang. Selat Panjang. Oh, lamo, Pak, di situ? Selat Panjang, daerah Riau Pekanbaru. Lamo, Pak, di situ, Pak? Lamo 22 tahun. Di rumah lah stroke, bawa ka Pekanbaru. Oh, jadi sakik ibu ko lah di rantau? Lah di rantau. Bawa Pekanbaru, tibo Pekanbaru, rumah sakik stroke kan di Bukittinggi, nan tenarnyo. Ya. Pulang ka Bukittinggi, Bukittinggi, manga awak ka barulang Selat Panjang, awak puta tiuang, maliau ko leh. Kalau di situ sawah, Pak? Dulu ngaleh kain. Jadi, ndak sesuai jo pendapatan lai. Ndak makan modal abih-abih sajo sadoe. Pulang abih modal lai, daripado abih ndak makan di rantau, biarlah di kampuang lai jo.